Nii on, tervitame hetk tagasi finisseerunud relvavenda salvakindlustuse esindajat Aimar Kitti finissis, kes täna koos pojaga distantsi läbimas, poeg ilmselt tõsi küll, enam kui 10 minutit tagasi juba distantsi lõpetanud on, aga isal alistatud ühe tunni raja, milline täistiksumas natukene enam kui ühe minuti pärast. Ja praegu hetkese finisseerumistihedus on ilmselt veelgi kasvanud hinnanguliselt.